perdido ni tan mal. A ver, pasito de hierbas. Mira que luego chupa. Una. Meto ahí la mano y aquí por la izquierda. Esto es un cuartito. Avanzo por la fisura. Y me meto por la fisura de pies y todo. Hay una fisura con buenos agarres. Los agarres raros de mano derecha. Bueno, tengo aquí un lomo que me agarro bien. Agarrándome de la... con lomos de mano. Tengo un buzón a la derecha bueno. Llego a la reunión. Aire. Pues porque ya se tumba un poquito y puede haber por lo que suelto ya. De acuerdo, me has dicho, ¿no? ¿Sigues? ¡Recoge amarilla! Y aquí tengo... R3 montada en dos friends. Y desde ahí juzga. Ya estoy, pues tiene aquí unas cosas que se pueden destrepar rápido. Vale. Y estoy viendo ahí un puente de roca. Papá, aquí Sí, ya no hace nada, te lo digo, macho. izquierda. No se me va a enganchar ni tanto. Ahí no, Ya, pues luego total, pues, no te veo bien de aquí. piénsame. Aquí he puesto un puente de roca.
Vaya pasazo. ¿Pasó bien? ¿Eh? Pues hacer una pausa de hidratación. Ya vamos al último largo. Bueno, aquí tengo un diedro, pero bueno. Eso os protege antes del paso. Aquí hay un pasito, ¿eh? Bueno, aquí había un pasito. Que aquí había un pasito. Déjame que... Porque ahí se ve el resalte que habrá, que no sé. ¿Eh? Ya. Pues mira, mira qué patio tiene. Menos mal que yo no soy un tío jugador, Menos mal. que es lo que no quería. Si quieres perder un amigo, no creo que aquí haya un responsable.